күріш даласына кірдім. Мына жер су ағып жатыр, мына жер күріш өсіп жатыр, мына жер адамдар қарсы алып жатыр. Әссәләмә алейкум. Жатылу вих. Hello. Міне далаға қарап шығыңыздар. Мында осы жолды саларда осылай суреттерді де салып тастаған. Балық, медуза ма, әже тағы бірдеңе, ракушка, тағы бір балық, әже де балықтар. Әже осындай бір өтуге болатын бірдеңе. Бірақ бізге өтуге бола ма, жоқ па, білмейміз. Мейді жүре берек, төмен кетсек, көрек не бар екен. Go. Yes. Жап жасыл дала. Жер жып жұмсақ. Манекен. Hello. I can do this. Go? Yes. Oh. I'm sorry. No. Please. Where are you from? Kazakhstan. Do you know? No? Very beautiful place. Фото, видео. This? Окей. Міне, бізді қуып жіберіп отыр. Шаршатты деп атқан боларына туристер. Келей береді деп. Мені күріштің бірнеше түрлері бар. Біз үйреніп қалған ақ. Осындай әр түрлі түсті. Қарасы, қоңыры, ағы. Мені осындай қарасы бар. Қоңыры бар мені. Осындайларды жеп қарайтын. $10,000. It's chips, yeah? Chips. Pasapa. Not chips? Yes, chips. Pasapa. Күріш қалай өсетінін көрсетемін мені. Бұлай су да өсет. Мені жерде су. Әнемі су толып тұрады. Мені олар. Ошында осылай болады. Мені күріш. Қазір сендерге күріш қалай өсетінін үлкен көлемінде дұрыстап тұрып фотоға түсіріп отырмын. Осы қазір салам, мені осылай өседі. Мені осында етіп тұрады. Примерно осылай етіп күріш өседі. Кім пубок ойнайды? PUBG, пубок, пабок. Сондағы бір санок деген жер бар. Тап осындай далаға ұқсайды. Осы жерде ноутбукты қойып, пубок ойнасаң, санок деген картада атмосфераға кіріп кетесің. Примерно осындай жерлерде жүгіріп атысып жүресің. Yes.
You? Yeah. Okay. Hello. Бәрі бамбуктан жасалған. Мынау да бамбуктан жасалған. Hello. Су ағысын қараңдар. Казахстан. Do you know Kazakhstan? No. No? Kazakhstan? Kazakhstan, yes. Yeah, Kazakhstan, It's Russia, China, neighbor. Oh, China. This is Russia, China and the Kazakhstan, they are neighbors. Осы ғажайып даладан шықтық. Енді мотоциклға отырып хостелға барамыз.